Sikataken bujur man Dibata. I ja i bas nusur-nusurna matawari enda, banci denga kita pajek cinder i bas los kutanta enda, e me kerna ndungi peradaten turang kami ras silih kami. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, Tarigan Silangit, Tarigan Tua, la kam terbedaken kami, ningku ndai pas kal kalimbubu, la kam terbedaken kami. Si kelengi kami, anak beru kami, Ginting jabu nderket si nterem. I jenda kami pajek cinder, kalimbubundu, e me Barus Rumah Mbelang, si lit i bas Talimbaro enda ras sekitarna. I ja i bas wari si sendah, Ginting mergana malem dingen meriah kal akap kami. I ja i bas wari si nderbih, turang kami si beru Ginting ras silih kami Sembiring mergana enggo ilakoken pemasu-masun i bas gerejanta. Maka min si enda turang kami silih kami, ning kami endalah ban si tuhuna kal jadi palas pagi i bas jabundu. Adi kata jelma, enda banci kataken labo nteguh, hanya kata-kata saja. Adi bandu palas perjabunndu kata Tuhan, enda me kata si tuhu-tuhu. Kami cuma banci ertoto ngenca. Gelahna panjang perjabunndu, malem dingen meriah akapndu, seh sura-sura si iarapkenndu. Em toto kami ku Dibata, gelah iayoken Dibata si enda kerina. Maka jenari man kam, Ginting mergana, Kila, bibi beru Girsang, si akap kami, beru Barus tuhu-tuhu kal akap kami. Igejapken kami kal perbahanenndu turang bibi. Sieteh kami la lit nanami kami, si enda igejapken kami kal. Beru Girsang, beru Barus akap kami, i bas jabu kami. Makana malem kal ate kami. I bas perjabun turang kami ras silih kami enda. Jenda nari ku lebe enda. Sehat mejuah-juah kam. Kam pe bengkila. Si ieteh kami rusur adi enggo ngalahsa dagingndu, murah rusur turah penakitndu. Maka i bas si enda, i bas pejabuken turang kami kam bengkila ras bibi, ulanai magin-magin e ngenca arapen kami, ras toto kami pe. Maka man bandu pe kerina, anak beru kami Ginting si nterem kerina, sehat mejuah-juahlah kam kerina man ku dadalan kami kalimbubundu Barus Rumah Mbelang khususna. Enda me ngenca beluh kal kami nehken kata, bujur ras mejuah-juah. Tambahi kena. Kam bebere kami, si dilaki ras si diberu, i ja ngaloken pemasu-masun i bas idur Dibata nari erkelang-kelangken Bapak Pastorta. Tuhu meriah dingen malem kal ateta. Enda sigejapkenlah enda sada perkuah perkeleng ate Tuhan nemani kegeluhenta. Enda kutujuken man bandu kam, beru edana ras turangku, sehat kam pejabuken bebere kami e. Enda kutujuken man bandu kam bebere kami si dilaki ras si diberu. Aku kutatap mulai rebi nari seh sendah, meriah kal ukurku sebab kuidah i ja tawa kal kam lalap duana. Mulai kin kita rebidi si Mbah Bolo Samba pe, tawa kal kam lalap. Engkai maka banci tawa? Em ka erkiteken ada sukacita. Ya, sukacita e tetap i binandu ya anakku, tetap ada sukacita. Engkai maka bage ningku? Sebab adi la dame bas pusuhta e la lit sukacita. E maka ningku man kena duana, kena enggo manteki perjabun si mbaru, kam si dilaki harus bertanggung jawab terhadap istri. Istri harus tunduk kepada suami. Jangan mencari kekurangan, tapi harus mengisi. Alu bage, pasti rumah tangga kena jadi rumah tangga harmonis si banci mengandalkan Bapa i sorga. Alu bage kari maka banci iulihindu kita si pulung enda kerina. Jenda nari ku pudi ulanai magin, bibi pe, bage pe Ribka ras turangku, sangap kena njabuken bana, jumpa bulan, jumpa matawari. Inget ka kami rusur jenda, ma enggo? Adi rubat, inget kami, ma enggo? Bujur. Bage man bebere kami, bebere kami, enggo kam erjabu nakku, tutus atendu. Nderbi enggo kam ngaloken pasu-pasu gereja nari, em begiken nakku ya, em baba ke tengah-tengah rumahndu ya, gelah kam sangap erjabu. Jadi, bage pe man edangku Mama Ribka, bage pe ras turangku. Mama Ribka, kueteh nge kam reh ku Berastagi eda, nggeligisen aku, merga kuakap eda. Tapi, si bas ukurndu e kueteh nge eda. Atendu min ras kita ku Lubuk Seribu. Tapi kueteh nge eda, tapi la mengizinkan waktuku eda. Jadi maklum kam ya. Jadi la pe aku ikut, adi si Bima pe ikut ku jah, enggo me ikut aku. Jadi, i je pe kari eda, kubereken nge ulusndu. Adi bas kita kalak Toba, ai bereken nge ulus anak beruna, bage. Tapi, kitik pe ntah mbelang pe kari ulus si bereken e, ula kitik ukurndu eda, gelah melas pertendinndu, panjang umur, sehat-sehat kita kerina eda, bujur. Ola rubat-rubat, enca pindonku. Bage pe kakak arah turangku, mula jenari ku lebena kak, sehat-sehat kami ya kakak, aku pe labo gedang ngerana-ngerana, ngasa je ngenca bujur. Man impal kami, bage pe ras turang kami, sehat mejuah-juah kam, bas pejabuken bebere kami, impal. Tambah-tambahlah kesehatenndu jenda nari terus ku lebe wari enda, maka banci pagi meriah cakap nggeluhken geluhta i babo pertiwi enda. Janah man bandu kam bebere kami si ndungi peradaten bas wari si sendah. Kam sekula serasi kam njabuken bana. Ia, panjang perjabunndu, sada-sada arihndu, aku pe sual bagenca ngerana, bujur. Jadi bagem teman, maka ipasu-pasu Dibata kal kempunta enda, gelah banci sangap ia bas perjabunna, bage pe seh si surakenna, jenari bage pe man bandu anak kami kerina kam. Beru si empat, nakku, i ja i bas enggo erjabu kempu kami e, kam pe sehat-sehat kal kerina man suruh-suruhen kami, maka malem kal ate kami, aminna gia enggo lawes impal kami beru Barus Dube. Jadi bagem, bebere mamina, sada kal kerina arihndu, sehat-sehat kam kerina, maka alu bage reh malem ate kami ras puang kalimbubundu Tarigan Tua mergana. Jadi bagem ning kami, la kami beluh ngenangsa ngerana, Dibata si masu-masu kam kerina, bage pe ras perjabun kempu kami si beru Ginting ras Sembiring mergana. Bujur. Jadi, i bas perjabun turang kami, nandangi kam Mengkila Ginting mergana ras bibi. Bage pe la ketadingen kerina kam, anak beru menteri kami, Ginting mergana. Toto kami, puang kalimbubundu. Sehat kal kam, Bengkila, sehat kal kam, bibi. Gelah lit kal si ngarak-ngarak kami ras kalimbubundu Barus mergana. Sebab kami ras kalimbubundu Barus mergana, kami puang kalimbubundu Tarigan mergana, nguda nari kal nge enda si metuana bengkila. E maka erpengarapen kal kami bengkila, Bibi. Nterem kal kam kuidah anak beru menteri kami. Bengkila enda me si rusurna ka reh ndahi ia guna mulihi kami. Adi ate kami min reh kam kerina anak beru menteri kami, i ja sehna tenah kami nandangi kam, bagem kal ate kami. Sebab i jabu kami, si beru Tarigan, seh kal nge enda lalana, seh kal nge enda teremna, si sekolah pe melala denga, si enggo tamat pe sekolahna melala kal, la idahi Barus mergana enda. Kami ras si beru Tarigan, gatap-gatap si bulung sirih, enda lilitenna si batang pola. Bekasndu natap, bekasndu milih, ula kal kam pagi erkadiola. Ma enggo turang, silih. Jadi toto kami nandangi kam, kerina, kam anak beru menteri kami, Ginting mergana. Isuan kundera i tengah juma, gelah lit kal ban-baban ku tiga. Sangap mencari si ncabuken bana masu-masu Dibata. Kitik si buah lada, kitik denga si buah tuba. Gendek sitik gia puang kalimbubundu ngerana, pasu-pasuna nge si tuhuna. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Malem kal ate kami kalimbubundu, i bas kata tenahndu seh kerna sura-sura bebere kami njabuken bana. Idah kami pe kerina kam, Ginting si nterem, anak beru kami, meriah kal atendu. Kami pe bage, malem dingen meriah kal ate kami, i bas bebere kami njabuken bana. Jadi i bas keriahen ateta e, man bandu bebere kami si njabuken bana. Ula terjeng wari si sendah ngenca keriahenta e bebere kami. Ingetlah bahwa kebahagiaan si ciptakenndu wari si sendah, seterusna min ibinandu gelah seh bage. Alu bage, impal kami ras turang kami tetap malem kal atena erkiteken sikap perjabunndu. Ertoto kami kalimbubundu, jumpa tuah kam duana. Kelengi upahndu encari e, gelah i ja pagi kami ertenah, sikap kam reh ndahiken kami. Endam kata i bas kami, itambahi seninaku nterem kami jenda. Ndih, senina. Pertama-tama lebe selamat ning kami man kam bebere kami duana. Bebere kami si beru Ginting ras bebere kami Sembiring mergana. Mungkin kuakap beri ka enda tah, tehna nge aku mamana selama enda, tapi lo tehna kok kuakap ja cibalna mamana e. Janari saja mamandu anna bapana impal kami e, mama nina, bage nge kuakap me, lo tehna i ja. Jadi endam kuakap enda, kerna perdalanen si bagenda maka kuturiken sitik man bandu, Ripka, terlalu lebih turangndu si Petra e nca enda. Em si dahndu situhuna dahndu ku dalanen kami selama enda. Sebab adi bapandu nggo midah kami naktaken kerina ipenna nde. Jadi, em, jadi, maksudku ngatakenca man bandu, gia kam kari tading i kuta si ndauh, tanggung jawabndu nandangi kami kalimbubundu ras puang kalimbubundu kerina e, harus itehndu. Ula kari enggo dung ban Petra nindu saja kari, bas kami langa bo dung e bage. Sebab bapandu e enggo midah, idah kami impal kami kerina e, ia lanai adi kerja berat kal ningen lanai bage ia. Jadi, endam ning kami bas kami mamandu, gelahna itandai-tandaindu kami kerina mamandu e. Nterem e Tarigan Tua ndai e, ula kira akapndu. Seri kami kerina, beda kerina pengelebuhndu e de. Jadi, endam ning kami, panjang perjabunndu, seh sura-surandu bagi sura-suranta. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, Enda me ning kami bas kami mamandu nari, ya. Ape denga itambahisa. Selamat kam pejabuken anakta. Anakta pe seh bagi si nisurakenna, janah kam pe arenda ku pudi, reh sehatna kam, ertambah-tambah rejekinta kerinana si pulung enda, gelah alu bage tetap kita katawari pe ermeriah ukur ras sangap sikerajangenndu i bas ku lebe wari enda. Enda me kata kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Gelah enggo mersai lebe jai. Oi, kupakah. Jadi bage me dage kam kerina kalimbubu si telu-telu dalanen, i bas dungna kalimbubunta erbelas enda, ya, alokenndu corong mik enda, gelah alu bage kari enggo sikap kerina, janah-janah ersikap puang kalimbubu si ngalo perninin. Ya. Itumpak-tumpakndu kepe kami. E maka bujur ning kami man bandu kerina, janah adi banci, bicara mulih kita kari jenda nari, berita si mehulilah babandu ku jabu-jabundu sekalak-sekalak. La lupa kami ertoto, alu dem keteruken ukur. Maka min Dibata si perkeleng ras si perkuah nemani kegeluhenta sekalak-sekalak, iberekenNa tetap pasu-pasu nandangi kita, iberekenNa kesehaten, iberekenNa kejuah-juahen. Maka alu bage, i bas wari-wari si reh enda, ertambah-tambah kemalemen ateta, bas kita ndalani kegeluhenta i doni enda. Tuhu-tuhu igejapken kami, melala kal kekurangen si ibahan kami, subuk peneh seh undangen nandangi kam kerina, bage pe pengalo-ngalo kami, ntah pendudurken kami isap ras belo, kekurangen kami e kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage pe si ngalo perbibin, erpengarapen kal kami ula itak-takindu, tapi bas wari-wari si reh enda, ajarindulah kami, gelah alu bage reh ngasupna kami, janah reh beluhna kami erbahan si mehuli, janah nehken kehamaten nandangi kam kerina. Ya, kam anak beru Sembiring. Kau? Ya, betul. Sikap kam kerina kundul bas teguhndu sekalak kerina kalimbubu puang ndai. Gelah mindo toto pasu-pasu kalimbubu kami Ginting mergana. Atur barisenndu. Adi la siat baris dua, la siat baris telu. anak beru ngelipatca. Atur barisndu kerina kalimbubu, puang kalimbubu. Baris dua baris. Eko terus sudah peltong. Terus. Iya, surut kam kerina kalimbubu kami kemperangan. Atur barisen. Ser, ser, dabo. Kerina kam Barus mergana ndai kerina enggo banci kundul. Ya. Duana kam ngalokenca, ku ja pe kak kari atendu labo dalih kena, saja gelah duana kam ngalokenca. Jadi si enda gelah enggo banci kari mejile ia totondu ras pasu-pasundu nandangi si penganten enda terlebih-lebih anak berundu Ginting mergana ras turangku beru Girsang. Banci me kuakap kari ia usahakenndu, uga kin enda, ia alo-alo kalimbubu kami menda gelahna kam kari i darat nari ku bas uga ia arih kam. Sonai do kam boto? Ia. Jadi, ibani ulos si malungun on, sesuai dok persahabatta, panagolan nami na dua do, anak dalahi, anak daboru. Jadi halani ai, ipadassa nami ma hubani nasiam, ai ma ulos adat Simalungun. Parlebe ma hulai dohot boto nami. Ase mintor dear ma parjongjong nasiam, ase roha nami. Ia, ai enggo banci dageken. Ia, ai bagenda bengkila, i bas karaben enda itangtangi kami bulangndu gelah nangtang kerina si ngalah-ngalahna bengkila. Kam pe mejuah-juah jenda nari terus ku pudi. Kami pe malem ate kami, enda me kata kami, itangtangi kami bulangndu, gelah nangtang si ngalah-ngalahna bengkila. Jadi i jon nang hanami todong buka hanami tudungmu, ase hapung ia hapo dagingmu, mago ganuk loja-loja i bas sadari on tenang, sonai ma, terima kasih. Buka. Ai ndai tangtangi kami bulang-bulangndu ai, nakku, nangtang ngalah-ngalahndu. Sehat kam jenda nari ku pudi. Duana kam ras anak kami beru Ginting. Bujur. Tangtangi kami anakku, tudungndu, gelah nangtang si ngalah-ngalah. Jenda nari ku lebe, sehat ras mejuah-juah kam duana ras bebere kami temanndu nggeluh. Jadi talangi kami dage tudungndu enda. Ya. Tarik. Ya, ya, terus, terus, terus. Ya, kam puang kalimbubu kami Girsang mergana. Mak, ben bisa mu, Mak. Ah, baik, Mak, terus, Mak. Ijon le ibekan nami gotong niam, gotong Simalungun. Nari awonte pe rona jam hu jabu nami le. Paima korjaon. Anggo iha nami tulang ni si Ripka. Odo iha nami anak, odo iha nami boru, ido se songon on ibekan nami le. Sadihari nari bekin nasiam manjalo, anggo dang ibekan nami sonari. Ai do maksud tujuan nami le. Jadi, on ma hata ni gotong le. Anggo garama le, dang adong igotongi. Jadi anggo ma igotongi sonon le, ham bapa ma tongon i tonga-tonga ni keluarga nasiam. Sonai ma hubani lae. Jadi hubani Mamap Sirika, on ma Ripka, nakinai pe ma hudokkon ku lae. Ope ma husungkuni jenges-jenges. Aha do sura-suram haka nami anggo marjabu panagalonan ningku do. Songon on nim. Jadi ijon, toto. Songon katangku nangkin na hulai ai do tong. Odo iho anak, odo iho boru. Jadi anggo au pat do au mandokkon. Tamba ma tungkot saur matuam i bagas on nang alani daboru do panagalonan nami on duasa. Jadi atekna songon on pe na ipadansa nami ai ma bulang hubam. Tongon ma ho jadi inang i keluarga ni marga Ginting dah, sonai ma, tarima kasih ma, huban nima na dua, dohot lae. Ibekan nami ku ham ulos ni ham. Ole, anggo ro ham hu rumah nami marhobas, on ma pake ham da lae dah. Ya, tarima kasih ma. Jadi, di sini kami bikin, kalau kami Simalungun, ini namanya gotong. Jadi, kalau gotong namanya di Simalungun, kalau anak lajang gak pernah digotongi. Berkeluarga begini baru digotongi. Itulah mulai saat ini kam sudah menjadi bapak. Itulah kalau adat kami Simalungun, ya. Terima kasih. Ho kuakap lagu-lagu iarusi ho do Simalungun, ijon nang ibekan nami bulangmu. Nangkin pe ma ibege ho sahapku nangkin. Anggo ho nang iha nami tulangmu Girsang haganupan, ho do anak, ho do boru i bapa nima da. Danang, jadi ijon. Anggo ma ipake on nang. Mulai bage sadari on. Inang ma ho danang. Inang ma ho. Enggo anak boru dang ibaing gotong bulang nanang. Jadi ibaingken nami sadari on. Inang ma tong ko danang. Konai ma, terima kasih ma. Bae ma atur meji. Ma aji mo. Ya. Ai ma on ibaingken nami, kami bikin ulosmu. Kalau ada nanti kerja-kerja di rumah kalimbubundu, Ginting pe bage kami puangndu, puang kalimbubu Girsang mergana, e maka em kari pakendu kampuhndu. Oh, nekin ai ma. Mama boi. Ia masih laut tumang. Ulos ai nekin uma genuban, dang na tading be. Sirang ai dohot boras, ase sirang ho marpuang sonai ge marboru dah. Kam pe le, boras pir, sirang ai dohot boras, ase sirang ham marpuang sonai dohot margelleng. O benang rit, boras pir, sirang ai dohot boras, ase sirang ho marhasoman, pako margesembiring danang. Marpuang. Jadi kam pe bage kang. Enda beras pir. Sirang lau ras beras, maka sirang kam man boru Ginting. Bagem, bujur. Dua, dua. Dua nasiam. Dua nasiam, dua. Sada be. Sada hu pengantin, sada hu orang tua. Maju, Mak. Ia, on han ulos sanina nami Turnip. Ro nasiam hujon ase marsahap kita. Salo si holi marsahap, ase maju makin ulos holong. Man kam anak beru kami Ginting mergana. Ai je kuidah kam ras kam kerina cinder i je nemani silih kami enda. Bujur ikataken kami man kam senina silih kami enda kerina. Dage hubani nasi Mak Ripka dohot Pa Ripka. Ijon malas uhur. Memang sedia ma hudokkon. Ro hanima hu Bangun Saribu nari Rabu. Marcerita do lae hu au Pa Ripka. Nini hu au, rumit kal kuakap dahin kerjanta sekalian nina. Bangku. Jage reh ma aku kukataken man Bapak Ripka. Bapak Ripka, Kerja si bagena e biasa nge rumit. Perbahenna enda nge kam mulai ningku. Aku pe barenda bage nge silih ningku. Mon-mon i bas mulai buka kari percakapan, man pe la bengket. Ras kam Ari Haris, ras seninandu, ngata kam man anak berundu. Joreng kerina. Jadi, jenda meriah ukur i bas sendah perjabun bebere kami enda. Berkhotbah semalam pastor. Itulah bawa kalian ke rumah tangga kalian, biar bisa kalian sukses. Enggo kado nami huban ni manang, la mari manang. Jadi ibotoh hanami do hanima lang tading i jon, i Jakarta do hanima tading nang. Enggo ituhor hanami makin la mari, contoh ma lojo arga 500.000, ma boi sakin ongkosna nang 2 juta. Jadi tekor makiko. Jadi i jon nang. Panuhor la mari ma ibere hanami danang. I jai ma kituhor hanima. Anggo hanima manuhor, pasti. Nai dia na cenges, pasti ai buat hanima. Jadi ai nang. La mari ai. I jai ma simpan hanima pakean nima nang. Ro kin bapanima dohot mamakmu, sonai age ni keluarga ni si Sembiring ro ha Sumatera, hajai ma buat hanima pakean nima si cengesan. Hubani si Ripka. Sinihamati kami, todong nami si Jabat, todong nami si Manihuruk haganupan, sonai homa dohot sanina nami dohot boru haganupan. Pertama-tama Ripka sama Ripka. Semalam, Rip, kamu dah dipasu-pasu. Kam ingat disuruh pastor kalian nyanyi? Apa katanya? Sayang, sayang kal aku nina kan? Adina kesah ko nari ngenca tading ban bangku nina. Ai saja kari ban pegangen hidupndu Ripka bas rumah tanggandu, kam enggo pasti keluarga yang berbahagia, seorang keluarga Kristen. Ya Ripka, ras bere-bere kami si dilaki. Selamat menempuh hidup baru, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Nutus atendu ncari, ola nutus atendu erjabu. Adi nutus atendu erjabu, pagi serah ka kam, kami la nenggit. Sekali saja Ripka, e pe enggo latih, enggo ya anakku. Ban bandu, turangku ras beru kami. Sangap kam pejabuken bere-bere kami ai ya. Ola kam magin-magin ras turangku. Tambah pencarinta jenari ku pudi. Bujur. Tanda nadihut hanami i bagas marmalas ni uhur sadari on, halani na manjalo pamasu-masuan parumah tanggaon bebere nami. Adong ipepulung hanami, banggal ndang sipujion, otik ndang sihataon. Daboto dah, alo unang alani otik kin ibe kam hu bagas koras si poma. Ini sumbangan dari Girsang. Jangan sempak daboto. Iya. Jadi ise nakin nama jamak buku tai. Iya. Unang lau pasar na berunim. Mungkin hanami, iboto hanami ndu marbasa Karo, tapi padaskon marsahakkon hurang. Jadi lebih baik ma hanami basa Simalungun pakon basa Indonesia. Jadi hubani boto nami, pakon lae nami. Tarima kasih ma tong hatahononta hubani Tuhan, na i ja sehat nasiam, na merencanahon horja ni panagolan nami, ros si sadari on idilahkan nami sehat nasiam, terpuji ma Tuhan. Jadi i jon hanami tondong nasiam, si Jabat Turnip, Manihuruk, Sinuhaji, pakon Nalegan, On ma hanami mungkin langa dong bene John, jadi hanami ma padaskon hata si dia hubani nasiam. Asa i bagas on malas me ukur nasiam, lae, boto, dom ma tongon marumah tangga, panagolan nami si Ripka. Saya ndohar ma, malas ni ukurta ipasu-pasu Tuhan, dapot si dia, i bagas rumah tangga si dia, anak pakon boru, nai haruskon kita, sonai nai haruskon ni Tuhan. Jadi asa panjang me umur nasiam, tambah rejeki, panjang homani umur ete. Jadi ai ma hata nami hubani nasiam, begitu juga sama panagolan kami, laki-laki sama perempuan, sama Ripka, sama panagolan kami Sembiring. Inilah kami, puang kalimbubundu dari Simpang Hinalang. Mana tahu nanti pulang ke kampung, mau mancing ke Haranggaol, singgah dari rumah. Rumah kita Simpang Haranggaol. Tanya aja di situ, Bapak Anjar udah. Jadi, sama kalian, mudah-mudahan apa yang disampaikan pastor semalam di dalam pemberkatan di gereja, itulah jadi bekal, jadi landasan, jadi pondasi di rumah tangga kalian. dengan inang bapa, tapi malas depe uhur. Alani on, hubani nasiam haganupan todong nami, dohot pariban nami, haganupan rombongan Habangus Saribu. Ya, terima kasih begal ma iotahon hanami hubani nasiam haganupan, halani isopak do nasiam roh hubani, ai ma pesta ni panahopu nasiam, dohot panagolan nasiam, dohot anak ton, ai ma ibagas mendungi adat. Alani ai inang bapa, sonai agi nasiam eda boto. Tarima kasih begal ma iotahon hanami hu nasiam. Hanami lang tarbalas hanami on inang bapa, boto dohot nasiam nasi tulang ganupan, tapi hanai pertama jalo nasiam pasu-pasuna. Alani ai sehat nasiam, sehat ita haganupan. Tarima kasih. Bujur ning kami man bandu kam kalimbubu kami Girsang ras temanndu sedalinen kerina, bage pe man puang kalimbubu kami Sijabat ras Manihuruk ras temanna sedalinen kerina. Enggo ka isempatkenndu reh ku Talimbaru enda guna ndungi peradaten beberendu kempundu, bage ka pe man kam senina kami siparibanen ras anak beru kami kerina kam sada rombongen. Aku Ginting mergana ngataken melala kal bujur man bandu kerina, sebab enggo ka isempatkenndu reh ku kutanta Talimbaru enda. Ntah i ja gia ndai kekurangen-kekurangen memang kami pe labo gelarna isengajaken kami kal silih bage pe nina turangku. Bas kekurangen kami enda ngkurangi pinakit ras nipi gulut man banta kerina. Maka aku pe dah belang abo beluh gedang sagal ngerana, Dibata si masu-masu kerita kerina lah mejuah-juah. bulang ka. Iya. Mangku Peter Barisan, buku itu jabatan. Horas, horas, horas kita ganupan. Iya. Horas, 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 horas. Bujur ninta man Dibata, bas kesempatan enda kami ngerana anak beru. Jadi man bandu Empal, bas kam enggo mpejabuken permen kami, sehat kam jenda nari ku pudi. Hah? Adah me. Adah me, ya. Janah bage pe man bandu permen kami, si njabuken bana, tutus atendu erjabu, sak ngaku lanai beluh enda nambahisa kerna kata, sebab enggo mbue kal lebe nari kubegi kata si mejile man ikutenken, jenari aku lanai beluh, si beren bujur melala kami si ngerana. De. Khusus man mama ras mami, sangap kam pejabuken impal kami mama ras mami. Sehat-sehat kam, panjang umurndu, murah rejekindu. Adi soal meriah ukur ningen mama, meriah nge ukur kami. Cuman, riahen min ndai adi kami mbuat saimpal kami e, bage ma. Jadi man kam pengantin, aku la kuakap tandaindu. Aku abang enda, Abang Rio. La kutandaindu e. Tehndu kin beru Ginting e? Nini Iting bapa kami, em sintua. Sieteh kami e, ya. Nini Iting bapa kami, sintua. Si nomor sada. Si nomor dua, Itingta ku ja senda Itingta ndai, ku naman ku jana. Engko pe la teh ko. Si nomor dua. Maka bibi si jenda. Maka kam si nomor empat. Si nomor empat kam beru Ginting e. Sungkun mama e kerina e, tehna kerina e. Aha, mama tuah da kam tawa ia. Jadi bagem, sangap kam njabuken bana man impal kami. Bujur. Man bandu mama ras mami, bage pe ras impal kami, ras abang, sangap kam njabuken bana, kelengi jabundu si mbaru, andalken Tuhan i bas perjabunndu, gelah malem atendu i bas ndalani kegeluhenndu, ras ndalani jabu si mbaru. Jadi, kami pe meriah kal ukur kami i bas enggo dung, enggo kam jabuken bana, totokenndu ka kami si langa erjabu, gelah jumpa ka ate kami ngena. Bujur, Tuhan si masu-masu. Jadi, i jenda la ngabo aku beluh basa Karo kam man kam kalimbubu kami. Maaf kata, kalau bahasa Nias juga kukasih, mungkin satu pun kita ini nggak ada mengerti. Jadi, hanya saja si kupindoken man bandu, man kam kalimbubu kami, bage kang senina kami i jenda ras anak-anak kami, bahasaku e kari bahasa campuran. Jadi lagi pe la ngabo aku beluh ngerana, perbahan bahasa Karo pe la ngabo kueteh, enca bahasa, apalagi isyarat, adat istiadatnya. Berarti bahasa cakapku nanti lari-lari. La kari Ya. Ya, begini. Si hamati kami, kalimbubu kami Ginting margana. Jadi, senina kami pun yang ada di sini, terima kasih man anak beru kami yang ada di sini, yang telah membantu kami bekerja, menyelesaikan pekerjaan. Jadi, silih kami, ya. Selamat menempuh hidup baru, nim saja. Bujur. Selamat menempuh hidup baru. Man perben kami si Ripka sama anak kami Sembiring margana, selamat menempuh hidup baru ya, permen. Senang kali kila sudah kam berjabu. Iya, ya. Jadi, silih kami pun, Ginting margana, kan sudah dengar bahwa saya silihndu, lagi pun kila permen enda si Ripka, senang kali saya sudah erjabu permenku ini. Jadi selamat menempuh hidup baru ya, permen. Jadi itu cuman yang saya sampaikan sama kamu. Jangan gaduh-gaduh apa ya, jangan rubat-rubat sama anakku itu ya. Jadi cuman itu yang kila sampaikan sama kamu. Jangan sempat kila dengar kalian gaduh anakku itu. Anakku Sembiring itu. Walaupun saya marga Lafau, itu saudara saya dia. Ya, udah. Cuman itu yang saya bahas. Terima kasih. Selamat, Bang, ras turangku, i bas pejabuken permen kami i bas wari sendah. Sehat kam, panjang umur, lah tatapen kami pe meriah ukur kami adi sehat kam. Nderbi lit keragun bas kami, uga nge pagi abang e ngasup nge tedis ntah lang ate kami. Tapi puji Tuhan, i bas toto kami anak berundu kerina, ikut ndukungsa asa gundari reh semangatna kuidah kam e. Puji Tuhan. Bage ka pe man kam permen kami Ripka ras anak kami Manase. Gelah reh sehatna bapa e ras mama e, ersada bana arihndu. Berita si mehuli pagi kataken ku jenda. Adi berita si la mehuli, cukup tadingken Jakarta saja. Si ku jenda sehat-sehat e saja kataken lalap ya. Persada arihndu, Manase mungkin baru kena, baru tandaindu beru Ginting. Adi beru Ginting enda dandu mekin, ban saja uwe-uwe pangumbatna. Uwe-uwe saja. Gelah ula rubat. Sabna sada kita ngerana, mungkin syukur-syukur adi dua yang ngerana, 10 nak. Jadi kai pe nina, waiting, nganing saja. Usur-usur dahinta. Manggo permen, kelengi anak kami e. Adi salah, getukndu pe lo dalih. Tapi ula meserasa. Jadi, em kata i bas kami nari, ertoto kami man Dibata, gelah kam anak kami ras permen kami pe iberkati Dibata, jumpa matawari, jumpa bulan, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Em toto kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bage ka pe man mama ras mami, selamat kam pejabuken impal kami. Ras ka pe impal kami, si Ripka, sehat-sehat kam, seh si nisurakenndu. Aku pe si bage ngenca ngerana. Bujur. Abang ras eda duana kam, sehat kam pejabuken permen kami e, eda. Sehat kam jenda nari terus ku pudi, jumpa rejeki kam. Bage pe man permen kami duana ras anak kami. Ue, bagi gelar abang e nda me bage. Man kam, permen kami ras anak kami, Tutus atendu erjabu permen. Anakku, ula kena rubat-rubat, kelengi bekasndu ncari. Gelah banci kami pagi ulih-ulihindu kerina bibindu ras bengkilandu i jenda. Bage pe ndai kubaba kain panjang murah, nakku, panjang perjabundu, murah rejekindu. Aku pe si barenca ngerana, bujur. Man bandu abang ras eda, sangap kam pejabuken permen kami e eda. Sehat mejuah-juah, jumpa rejeki kam bagi katanta. Bage ka pe man bandu permen kami Ripka, kam erbina ku enggo ngaloken pasu-pasu i gereja erkelang-kelangken bapanta pastor. Aku sada ngenca mantap kal kuakap kata-katana ndai. Suruhna kam reh ndai, sayang aku sayang nina. Adi bas perjabun nakku labo banci la lit rintangen. Tapi adi ingetndu lagundu ai rintangen ai benai kerina nakku. I ja pagi lit masalahndu, nambah kekelengenlah man bandu pekepar. Adi beru Ginting ai nakku Sembiring mergana, manja kal, mentami-tamin kal. Em kap dehndu tarum kami rukur nakku, uga nge ndia kariban kami nami-nami si beru Ginting ai ate kami. Enggo kami talu bandu nakku. Lang terem kal anak kami anak perana. Tapi sering nge idah kami kam ras anak kami si i rumah. E maka bagem, sangap kam jabuken bana nakku, sekula serasi, jumpa bulan matawari kam duana. Bujur. Kami bibindu kerina, sada pe la lit rubat. Sungkunndu gia edaina. La lit sada pe pernah kami rubat man beginkenna. Maka bage me nakku Sembiring mergana, alokenlah pagi beru Ginting enda bagi ia nakku. Ula pagi bagi si deban alokenndu, uga ia bagailah pagi alokenndu. Kam pe bage nakku Ripka. Tandai-tandai pagi anak kami anakku. Bage turang ras eda kam kerina kalimbubu kami, ras permen kami kerina, bujur kal kataken kami man kena kerina, sehat kal kena kerina enggo pe ben wari e. Makana sangap kita kerina ncari, bujur. Juah-juah kam, tambah sehatna, janah tambah bagi katanta tambah rejeki man bandu kerinana, bage pe man kami anak berundu. Bage pe man anak kami, Sembiring mergana ras permen kami beru Ginting. Meriah kal ukur kami nakku, ja kam erjabu, enggo ka tambah teman kami man suruh-suruhen kalimbubunta e. E maka selamat kam nakku njabuken bana. Sukses bas perjabunndu, meriah kal ukurta kerinana, bage pe jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam, Dibata si masu-masu perjabunndu lah meriah ukur bapanta ras nandeta, bage pe kami kerina bibindu, bengkilandu, ndauh gia kam, nakku, inget kami kerina, kami enggo metua bibindu. E makana bagenda ngenca aku uluh ngataken kata, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu, bujur. I bas wari enda nakku permen bibina kam enggo manteki perjabun si mbaru, tuhu pedah katandu benari enggo melala kal begikenndu. Si pepagi pakeken i bas tengah jabundu, gelahna dame pagi rumah tanggandu nakku. Tersinget ndai kilandu adi beru Ginting nina, labo bage taneh ndai, tapi perate-atena sitik lit nge. Bagem nakku, Sembiring mergana, situhuna Ginting e, labo gua gelarna. Gampang susah. Adi nina beluh kam pagi man ukur, nandai seh kal gayang. Uai. Maka bagem nakku, sekula serasi i bas perjabunndu, jumpa anak dilaki diberu, maka malem pagi ateta natapsa i bas perjabunndu nakku, aku pe la beluh kal gedang ngerana si bagem. Mejuah-juah kam, sehat kam, Tampak denga kal kam piga-piga neme kami ngerana anak berundu, tapi kami dahndu kok perteremna e. Em, ban biar kami ngenen kam. Tapi kam, bagena pe kami mehuli ukurndu. Jadi, bujur sikataken man Tuhan. Sehat kam turang, sehat kam eda, pejabuken permen kami ai. Nce kututuh ka karen bandu nande Ginting. Bage pe Sembiring mergana. Melala ia ngatakenca, beru Ginting la merada lah. Seh ka randalna kir beru Ginting ai, nakku. Siayak-ayaken kerina Tarigan mergana, Perangin-angin mergana, Sembiring mergana, muat beru Ginting jauh nderken. Maka kam pe ikut ka jai. Em ban randalna, langa digenjeng lako kak kena reh. Ai makana, ma enggo me kam nggit ras kita ngadep-ngadep Ginting mergana jauh nderken? Ma enggo, nakku? Ai, uga nge nindu ai. La nge nindu ai bapa, uga. Ma ue, nakku? Kam pe uga kin jabu Sembiring mergana nande Ginting, bagelah kin ikutken, ula kam, ula nai kam megani, gelgeli perganindu. Nah, enda ubah ya, nakku. Jadi tutus ate kena erjabu, kelengi jabu kaina, nen kami, bibindu kerina, kami la rubat-rubat. Nai. Ai kubual kami. Ai. Nai dahndu, ngemau kal muat nakan. Pe la kami rubat-rubat ras bengkilandu. Makana tutus ate kena erjabu, kelengi bekas kena ncari, nakku. Ngenca katangku man kaina, ula kam gutul ya nande Ginting. I ja gia kena ringan, tetap kena erdalan man Tuhan, ya, nakku. Bujur. Sangap kam pejabuken permen kami ai, turang eda. Reh deherna kerina pencarinndu, mejuah-juah permen kami, ia manteki perjabun si mbaru. Jadi man bandu permen kami, keleng pagi atendu nakku Sembiring mergana e nakku, bai kata sereba ndai di Sembiring enda, murah-murah mesera nakku. Adi sedat ukurna dahndu murah, tapi adi lang dahndu jagon ka ia sang kita. Ai, mejagon kita beru Ginting, jagon ka ia. Ai, makana beluh kam man ukur Sembiring mergana e. Makana banci sukses rumah tangga kena. Jadi jumpa bulan, jumpa matawari kam duana nakku, man rudang-rudang kegeluhenta saka nggeluhta. Aku pe la begulang sangerana si barem bujur. Jenda nari ertambah-tambahna pencarinndu, sehat-sehat kam gelah jadi penggurun kami kerina anak berundu. Bage pe man permen kami ras anak kami, kam pe sangap i bas perjabunndu, jumpa anak dilaki anak diberu kam, erdeherna pencarinndu, Dibatalah pagi ban jadi sukuten i tengah jabundu, gelah dame pagi i bas jabundu. Kami pe anak berundu, bage pe kalimbubuta kerina, malem ate kami natap-natap perjabunndu. Aku pe si barem ngerana bujur. Terkhusus, ikataken kami man Pa Tengah ras Mak Tengah, sangap kam i bas pejabuken senina kami enda. Man agi kami, senina kami pe ikataken kami, selamat kam i bas manteki perjabunndu, selamat kam mengkayuh bahtera rumah tanggandu, pengarapenta semakin hari semakin manis, semakin manis si nanamindu i tengah-tengah jabundu. Dingen pe senina kami, kelengilah lebe temante, perbulangente, impalte, maka adi enggo ngasup kita ngkelengisa, lebihen asa kekelengen si isehken kinte, isehkenna ka man banta. Jadi, amin merambit kai pe nina beru Ginting, la ia goyah, sebab enggo idanamina leben kekelengen si isehken kita man bana. Jadi kami pe seninandu ngatakenca, selamat kam, dingen pe seh bagi toto ras sura-surata kerina. Kami pe bagenca beluh mereken kata bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bapa pe ras Tigan, enggo tambah segar kam ben wari enda kuidah. Enggo salang kerina, enggo salang sai kerina dahinta mejile kerna perdalinenna. Ma bage Tigan? Ya. Jadi, i jenda, i janda i bas wari si sendah Ribka, kam ndungi peradaten, Dek. ras Sembiring mergana, inenndu kerina kepulungenta ndai. Jadi, enggo latih ka kerina, enggo reh ia kerina ku jenda, tapi bas kelatihen e, ersada arihndu pagi, ersada jabundu, tembe jabundu, ibegi kami la lit kam gelarna sitoganan, tetap sada jabundu, malem kerina latih-latih keluarganta si reh ku jenda ndai. Jadi ula lasamkenndu ya, Dek, duana kam ya. Orang tuanta pe meriah ukurna. Jadi kam pe kerina, turang kami, ya kerina kam kalimbubu kami Ginting mergana, ya sehat-sehat, sangap kam pejabuken agi kami e. Bujur. Selamat pejabuken agi kami, sehat-sehat kam duana, murah-murah pencarindu duana. Bage pe man agi kami Ripka, selamat Dek, bas pejabuken, manteki jabu si mbaru, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam, sehat-sehat kita kerina, aku pe bage bangsa beluh ngerana, bujur. Sangap kami i bas pejabuken agi kami e, Pak, Mak. Sehat kam jenda nari terus ku lebe. Man kam pe kerina kalimbubu kami, sangap kam kerina i bas pejabuken agi kami e, sehat mejuah-juah kena kerina. Bage pe man agi kami, sangap kami bas pejabuken bana dekku, tutus ate kena erjabu, ersada arih kena. Memang sitik lit kuakap morahna, tapi labo enda kurangi. Mudah-mudahan jenda nari kari terus ku lebe. Ersada arihta, Pak, Mak. Enda pindon kami. Anakndu. Megogok ateku. Enggak, enggak. Enggak ya. Tetap jenda nari ersada arihta. Gelah banci radu ras kami kerina anak berundu ndahiken dahin si tenahkenndu. E maka tetap kami totokenndu, kami anak berundu pe sehat-sehat kami kerina. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem bujur. Enggo melala ndai kata si belasken, mulai pagi-pagi nari pe seh ben wari enda, kuakap enggo me banci kari ipekusur-kusurndu bas pusuhndu man kam pengantin. Ertina, nterem ndai kalimbubunta si pulung i jenda, endam kari si man arak-arakenta, adi kami jenda impalndu si bebere Ginting, tentu malem ate kami. Enggo tambah teman kami ngikutken ntah pe ngarak-ngarak kalimbubunta Ginting mergana bage pe ras puangta. E maka, adi enggo kam njabuken bana gi, tentu jenda nari ku lebe tetap kam erlajar, ula pegegelndu. Ertina, biak-biak jelma lit nge enda rusur kekurangenna, tentu lit ka kelebihenna. Bas kelebihen e tentu saling mengisi kena kekurangen ning kami jenda. Adi lit istilah dahndu, ula kari jadi mecah-mecah kudin perdakanen nina, ai perlu itangkelindu gi. Jadi, adi kam enggo njabuken bana ras Sembiring mergana, tentu harus ipelajarindu kuga kegeluhen Sembiring mergana. Ai kam enggo sah jadi keluarga Sembiring mergana, uga kari maka banci i tengah-tengah kegeluhen sangkep geluh Sembiring mergana, bagelah ikutkenndu. Adi dalanta jumpa arah Ginting mergana, tentu kam harus ngajari senina kami Sembiring mergana. Bage kap kami sebagai tambahan jenda, meriah ukur kami, selamat ning kami man bandu kerina, bage pe man mama tengah ras mami tengah, ai jenda nari ku pudi, ersehatna kam duana mami mama. Gelah malem ate kami, anak berundu kerina, gelgel pe malem ate kami, reh malemna ka ate kami ngidah natap-natapsa kerinana. Bujur. Jenda ikataken kami man agi kami si mbaru idungi bas wari sekalenda kerja peradatenndu. Selamat kam manteki perjabun si mbaru, janah Tuhan si masu-masu perjabunndu. Jadi ning kami seninandu, uga maka pas maka tengteng pagi bas jabundu senina, bagailah dalanken. Sebab adi jabu kalak sinen, lau banci seri ras jabunta, e maka bagi kataku ndai, uga akapndu maka tengteng maka pas, ailah dalanken. Jadi aku pe labo gedang sanga ngerana, bujur. Keluarga membina perkawinan adalah perintah Tuhan. Tidak baik manusia itu sendiri, maka dia harus menikah. Pernikahan adalah janji atau komitmen, janji cinta di hadapan Tuhan. Jadi, adi enggo erjanji, ai maka hukum Alkitab, apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia sampai maut memisahkan. Jadi, adi kalak Kristen, la lit perceraian kecuali karena kematian. Sada pesan kami, aku la beluh erkata-kata, kata Dibata kubereken man bandu, sebab adi kata-kataku la lit kuasana. Kata-kata manusia la erkuasa, tapi kata-kata Dibata si reh i bas firman Tuhan nari punya kuasa. Bacandu kari Kolose 3 ayat 14 nina, "Di atas semuanya itu kenakanlah kasih yang mengikat, mempersatukan, dan menyempurnakan." Jadi dasar sebuah pernikahan e mekapken sikeleng-kelengen kena duana. Bage ka pe mama, man mama ras mami, sehat kam? Wari ku lebe sehatna kam, cukup olahraga, cukup rekreasi, tetap tekun i bas ibadah, gelah kam tetap ersehatna. Bage me kata kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi man bandu, agi kami, senina kami, ras agi kami Sembiring mergana, selamat kam membentuk rumah tangga yang baru. Jadilah jadi keluarga yang harmonis, takut akan Tuhan. Oke. Jadi man bandu mama, mami, tetap sikataken bujur man Tuhan. Sebab rangkaian acara demi acara enggo banci erdalin alu mehuli, la kurang sada kai pe. Terpuji Tuhan, malem ateta. Kam pe mama, mami, sehat-sehat kam, sangap kam pejabuken agi kami si beru Ginting e. Selamat, mejuah-juah kam, ras ku lebe tetap ipasu-pasu Tuhan. Berkat-berkat si berekenNa ku tengah-tengah jabundu, mama, mami, agi kami enda pe sangap mencari. Ras bage pe rejeki ipasu-pasu Dibata kam kerina. Kalimbubu kami Ginting, puang kalimbubu kami Ginting mergana. Sibarem, bujur mejuah-juah kita kerina. Man mama ras mami bage pe adek kami. Me sehat nge kam? Sehat. Kami pe sehat. Jadi, adina mulih kam kari ku kuta, adekku, duana kam, jadilah kam bagi buluh si perngis, ula bagi buluh buntang. Adi buluh si perngis biasana uga kal pe ganjangna ingetna nulihkenca ku teruh. Enda pagi uga pe kam suksesna i joh, ingetlah kuta kemulihenta ya, Dek. Adi mulih kena pagi, galang-galang baba luah kena. Janah sangap kam bas perjabunndu, jumpa bulan, jumpa matawari kam, mama ras mami, bage pe kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana, sehat kam kerina. Bujur. Bulang pe ras nini kami, sehat-sehat kam kerina. Ras i bas pencarinndu reh naikna rejekindu. Gelari kami pe ban riahna nge ukur kami, sebabna idah kami reh bener reh ngudara idah kaina. Jadi man bitua pe ras bapa kami, selamat kam memasuki jabu si mbaru, jenda nari ku pudi kelengi jabundu, lagu si la mehuli tadingken. Je, bitua. Adi radumken Sembiring e la mesuna. Ngak tak iluhku ban riahna ukurku. Idah bulang e ras tiga nai. Mesegar kami. Ban riahna nge ukurku, kuidah kena kerina, ya, enggo pe ben wari e segar denga kena kerina, ngalo-ngalo kami. njai-njai i bas ndai ntah penuruh kaina, la bagi ukur kaina nandangi kami. Enda mohon maaf kami, jenda nari ku pudi ajari kaina ka kami. Aku pe si barem ngerana bujur. Tambahindu tua. I jenda tujuken kami saja man mama tengah ras mami tengah. Sangap kal kam pejabuken adek kami e, mama, mami. Seh bagi sura-surata si mehuli. Janah pe man bandu adek kami Ribka, tetap ernalem man Tuhan, dekku, maka kerina si mehuli enggo iaturken Tuhan i bas rumah tanggandu. Janah pe man bandu, mama, mami kerina, turang kami, eda kami, sehat mejuah-juah kam kerina, jumpa rejeki bagi gelar mama e, kami pe anak berundu kerina ras anak beru menteri, sehat mejuah-juah, sangap kita kerina ncari, gelah banci meriah ukurta pulung kita bagenda rupana. Bujur. Man kam adekku, ula pegelgelndu, rawa rampusndu, perobahi, lang kita si mejilena. Man kam pe dekku, adi rawaindu adekku enda, ula kam bentak-bentakndu ia, mancar-ancar. Erkai pe kari nggit. Bujur. Jenda kami kalimbubundu, ngum tuhu latih kalak kena, kena kerina anak beru kami, natang-natang kami kalimbubundu, nggo tuhu latih kalak kena kerina, apai pe kena anak beru kami la ernobahen. Jadi bagem bengkila, bagem impal, bagem turang kami, ras bage ka pe bibi kami, ula kam erleja-leja nungkat-nungkat kami kalimbubundu i bas dahin-dahin kami. Jadi, aku pe labo mbue beluh ngerana, Dibatalah pepagi si mbalasken si mehuli ibahan kena man kami kalimbubundu. Janah kami pe, kam kerina anak beru kami, ertoto kami man Dibata, gelah kam pe gedang umurndu, murah rejekindu, panjang umur kena kerina i ja pe kena ringan. E maka bagem, Dibata si masu-masu kam kerina, bujur mejuah-juah kita kerina. Enggo ben wari. Tapi semangat. Bujur ning kami man bandu, kam anak beru kami. Man bandu kam impal kami ras turang kami. Kam kerina bebere kami, anak kami, bebere kami si dilaki, bebere kami si diberu, terus anak beru menteri kami la ipilihi kami, cukup kal akapndu latih. Ngarak-ngarak kami, ngajari kami. Sab bagi kami enggo senembas enda aku sendirilah ningku enggo, ya, la kuteh. Uga nge pai kedunina ateku. Tapi enggo sempat dung bas sada wari enda, aru la lit kai pe bandu kurangna, enda lanai kami beluh ngatakenca man bandu, sada bujur ning kami, ertoto kal kami man Dibata, impal turang bebere kami kerina. Lah sehat-sehat kal kam kerina mejuah-juah. Bagem ningku sekalenda, turang impal bebere kami. Lah sehat-sehat kal kam kerina. Ulangan, ulangan. Mejile ka ulangan. Mudah-mudahan ertoto kita panjang umur perjabun anak kami ras bebere kami, anak ndai impal. Maka, ben, impal, turang. Sehat-sehat kal kena kerina. Numpak-numpak kami, kami kalimbubundu e kerina si la beluh. Ka aku pe labo gedang sakal ngerana. Bujur. Kunen kami Ginting mergana jabu nderket, si harusna kuakap je denga. Lanai je. Uga nge ndia nina bas pusuhku, si kuakap harus je denga pe lanai je. Ban lanai nge lit panuten i tengah jabu kami, Ginting jabu nderket bage ka nina pusuhku. Malem meriah ukurku kuidah kam kerina anak beru kami, terlebih-lebih anak beru si tali mbaru enda, cidahkenndu kekelengenndu nandangi ka tengah kami ras kaka kami beru Tarigan. Teridah anak beru kami bas wari si sendah, uga kiniulin kaka tengah ras kaka beru Tarigan selama enda. I bas paksa mulai kita ngembah bolo sambar, icidahkenndu kepe kerina kekelengenndu nandangi ka tengah kami ras kaka beru Tarigan. Bage ndai kam enggo erbelas, maka ulanai pegelgel beru Ginting nindu, anak beru kami, kami Ginting jabu nderket umumna, metami nandangi anak ipupus. E maka, Erpengarapen kita i bas kelepaken kami metami nandangi anak e pupus, enggo seh waktuna ia erjabu. Ertoto kita maka lit perubahen, maka ku pudi wari enda pagi banci cawir perjabunna. Beluh ia nampilken bana i bas jabu Sembiring mergana. Maka malem ateta kerina sangkup nggeluh. Apalagi anak kami, Beru Ginting, ras bebere kami i tanah perantauan. Bage me bebere kami, adi nggeluh i tanah perantauan. Mislah pagi buatndu sangkep nggeluhta. Mislah pagi buatndu jabu kundulen Beru Ginting. Maka ula bage si ngerana si suari ndai, ula kam la radat bage kalak Jawa nina. Si e labo payo bebere mamana, setiap suku nge enda lit adatna. Saja ngenca oknumna si nggit makekenca adat e ras lang. E maka arapen kami terbeluh nampilken bana i tanah perantauan. Bage katangku ndai mislah pagi buat jabu kundulen anak kami Beru Ginting, maka kai pagi pe perbeben i bas jabundu, ku jelah pagi ia lebe erpengendes. Kata si mehulilah pagi sehkenndu ku kuta, maka sehat mejuah-juah kaka tengah kami ras kaka Beru Tarigan. Sebab piga-piga waktu belakangen enda enggo me lit bibit penakit i bas kaka tengah kami. E maka bage me bebere mamana, anak kami Beru Ginting, terbeluh-beluh kam nami-nami kaka ras kaka tengah, maka cawir ia metua, maka banci denga penggurun kami. Sebab kaka tengah e la lit gogona ras kaka Beru Tarigan. Ku ja pe kami adep-adepna, ku ja pe kami arak-arakna i bas kerja-kerja. Si enda kuakap pagi ipraktekkenndu i tanah perantauan, maka bage katangku ndai buatlah pagi mis sangkep nggeluhta i tanah perantauan. Bage me anak beru kami si kelengi kami, bage katangku ndai ceda ka ateku seharusna kami nterem denga je i kalimbubundu. Ntah erban kesibuken nge, ntah ukurna lanai lit. Ula kam lupa ertoto maka sada waktu pagi tampak kami bas kerja-kerjandu. Tampak ka kami bas kerja-kerja kami. Maka meriah, malem meriah ate orang tuata si enggo leben ngadap ku Dibata. Bage me anak beru kami si la pilihi kami. Sehat mejuah-juah kam kerina. Seh pagi sura-sura bebere kami si sekolah denga, si mbaru erjabu lampas ia jumpa anak e pupus, maka meriah malem ukurta kerina. Aku la gedang ngerana si barem, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Teki kal binanga, nande bapa ersangaplah kita.